piano piano i baffetti all'insù. Nasce così l'amore, se lo coltivi tu, cresce come un bel fiore ogni giorno di più. Tirulilla, tirulilla, ogni giorno di più. Quando hai 20 anni ti ci vuole la mugliera per aumentare la famiglia di papà. Chi cerca trova, puoi trovare una pantera, ma se sai fare bè, una pecora sarà. Gira, vota e ti rigira, nonna ti sospira, Nina se ne va. Non fare il pignolo, poi rimani solo con le mani in mano. Quannu l'omu crisci i baffi, ha bisognu dâ mugliera, non c'è modo né maniera, con la sua mugliera si dovrà sposare. Tirulalla, tirulilla, tirulilla, tirulà. La la lella, tirulalla, tirulilla. Ma Faustinu, vû scurdastu? Don Ciccino, avete ragione, non canto più. Lei si introduca di bel nuovo che io non canto più. U sapiti chi? Mi staiu preparannu un esami di laurea importantissimu e sentennu cantari a vossia perdu a testa. U capisciu, u capisciu, scusassi la dimentichezza. Lei si introduce, proprio, può iri a dormiri cu ottu cuscini che io non mi faccio sentire più. Grazie, mastru Faustinu. Ah, Signuruzzu, oggi non si può fare più niente. Videmu. Mi pari ca oggi ci sta parennu bellu, ci sta parennu bellu. Quannu vuliti manciari c'è vostra figghia ca vi servi. Matri, assai stati? No sacciu, su non mi ricogghiu non ti pigghiari pinseri e non stari di pena ca ni ma frati mi ni staiu. E chi significa non vi ricugghiti? Significa ca cu stu stravacanti ta patri, iu non ci pozzu cummattiri cchiù, capisti? Oh! Circamu di muderari u termini. Matri, cu vui mi ni vegnu. Unn'è ca ti nni vai tu? Ccà moviti. Lasciala andari, così sbarria. Acqua davanti e ventu darreri. Ragiuni hai, ma o rumpiri u coddu ddu ca 'ncuntrai a tia. Almenu Diu. Ehi! Tantu picca ci nn'hai! Tra 15 giorni sei con tuo genero! Servi ca mi lassi in paci na vota pi sempri! Chi dicisti? Nostra figghia Serafina è compromisa. Ma chi siti pazzu? Pazzu a to patri ci dici! Cu cui è cumprumisa? Cui è ca fici cumprumisa? Ah, fici iu menz'ura fa cu... Cu? Cu a... Cu a? Cu Araziu Scavunnettu, inteso Fuggidda, il lampionaro. È tempu 15 jorna sunu maritu e mugghieri. Cui è ca u dissi? Prima chi su cui è a parrari cu mia. Ha parlato con me che sono il babbo. E iu sugnu la babba, e senza cunsensu miu ma figghia chi su non su marita. Sì, sciarriativi cu cu a parrari, comu su si trattassi di na pupa di stuppa. Mi pigghiavu u lampionaru ora. Che cosa volevi? Che cosa volevi? Un segretario comunale? Che cosa volevi? Una guardia di anziaria? Che cosa volevi? Figlia del sindaco, che cosa volevi? Ah? Maledettu a don Procopiu, quannu ti mannai a scola nti iddu, ca ti linchiu a testa china di chiacchieri. Se ma figghia non ci piaci, non è obbligu ca se l'ha pigghiari. Oh, ti fazzu rurdari a fini San Giuvanni, ah. T'a scippu libra sta testa. Iu a chiddu non mu pigghiu, no, mancu su mi ammazzunu. Pigghiativillu vui a ddu toppu di risu. Ah, lassa stari a to patri ci sta manu. A picciridda, a picciridda, arruvina idda e accattamici a pupa, accussì joca a picciridda. Camina figghia, appena trasemu intra ca appena se ne parla. Vuoli fari muoriri? Mancu su non fussi sangu so. Ah, beddu patri ca c'haiu, mi dava u lampionaru. Iu a chiddu non vogghiu vidiri mancu pi suggi supra i canali, no! Trasiti nna casa, forza, dumani ne parramu, dumani ne parramu. È maladucata. Oramai sugnu cumpromissu e s'ha fari comu dicu iu. Botta di sangu, maledettu a cu dici fimmini. Quannu si boia, botta di velenu, boia! Ah, se ti chiappavu! Ti rumpevu sti canneddi di jammi. C'è ccà? S'avissi menza sciapula, oppuru na carabina, farebbe na rovina, farebbe non so il che, s'avissi menza sciapula, oppuru na carabina. Ma Faustinu! Mi fati studiari! Non cantu cchiù. Grazie. C'è pirmissu? Uh! Arazzi, trasemu. Per entrare in questo cortiglio c'è bisogno che domandi permesso, il cortiglio è pubblico. Assettiti, mio carissimo genero, assettiti. Ma allura è veru chi mi dasti a za Petra? Ma la tassa di finedda? Certu ca ta dugnu. Assettiti, mio carissimo genero, non la vedi che già ti do del tu? Grazie, patri. Permettiti ca vi chiamu accussì? Certo che lo permetto, anzi lo pretendo. Assettiti, forza. No, no, vulissi vidiri a matri prima. No, a matri non si pò vidiri. È nisciuta. Ma u sapi si è cuntenta idda? Sì, contentissima, contentissima. E poi contento io, contenti tutti. E Serafinedda? Serafinedda contentissima! Ti rispondo con la stessa preposizione, cchiù cuntenta di so matri! Ma idda mancu c'è! Sì, idda c'è, ma è un poco indisposta. Ma ti dicu che è da to, è da to, ah, i cosi giusti. Senza doti sì, chistu tu dissi a za Petra ca figghi e doti non ci nn'havi. Sissignuri, iu doti non nni vaiu circannu, basta ca m'a dati e macari senza cammisa. No, chi c'entra? A cammisa ci l'havi, chi fa, ci 'a levu ora? A cammisa l'havi e non ci nni levu. A propositu però, a ta soggira t'a porti cu tia? Ca si ci voli vidiri, tantu onuri e piaciri. E annunca datu ca c'è chistu, è cosa fatta, Serafina, è cosa to. Avanzi, assettati, genero. Ma propriu non 'a putissi vidiri oggi? Ma no, ti dico, per questa sera non è possibile. Poi torna dumani, che poi ti fazzu trasiri zita vista, avanzi. Ma c'è periculu, nasci qualche ntoppu? Ma quali ntoppu, ntoppu? Ma chi è ntoppu chistu? No, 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 pirchì, sintiti, iu u mo carattiri u canusciu. Iu sugnu bonu, ma non sempri. Se mi diciti no, no ora, non c'è offisa, dicu giustu? Ma se mi diciti sì, iu ci fazzu suppa. Iu manciu cu ddu pinseri, dormu cu ddu pinseri, vivu cu ddu pinseri. E se poi nasci qualche ntoppu e mi vidu licenziari, e allura poi diventu n'armali e pò finiri tinta. Perciò prima iu vulissi assicurari chi è tuttu a postu. Cumprenni? Allora ti devo dire che sei bardascia. Bardascia! Mastru Austinu quando dà la sua parola, è parola di re. Scusati, patri, scusati. Per questa volta ti perdono. Ginocchiti e vasami sti manu. E allura, datu ca non c'è, mi nni vaiu, dopu ca a zita non si pò vidiri. Vattinni, domani, ti dico, domani mattina te la faccio vedere con la luce del sole, accussì se c'è qualche fausu ngannu nnâ facci u vidi megghiu. Comu ti l'haiu a diri? Va bene, va bene. Benedicitimi, patri. Tuttu santu e benedittu. Senti, senti, veni ccà. Su ncontri a to soggira non ci diri nenti, ah. E pirchì t'annuvoli di novu? Ti staiu dicennu ca u rispunsabili iu. Tu, pi tuttu chiddu ca pò succediri, ti l'ha pigghiari cu mia, mancu? Avanti, restamu di sta manera. Tu, per quello che può succedere, te la prendi con mastru Austinu o me ciaciu. Supra la vostra parola staiu. Oh, parola del re. Con permesso. Caminassi. L'hai ntisu? L'haiu ntisu! Oramai sugnu cumprumissu e non mi fari veniri menu dâ ma parola, eh? E non cianciri, non cianciri, trivulu di casa! Quell'uom dal fiero aspetto, guarda. Ah, me l'aveva scordato. Ora c'è questa nuova speculazione, che in questo cortiglio non si può cantare cchiù. Pipa di radica e tabaccu di fuddia. Una persona, per esempio, c'havi l'agghi nnâ testa pi stu malupicciu ca senti, dici: "Chi fazzu? Ma ora mi fazzu na bedda cantata e accussì mi smarinu un pochettino." No, non si canta, reclusione muta. Unu metti casu dici: "C'haiu l'agghi ntâ testa pi stu malupicciu ca sentu. Chi fazzu? Mi fazzu na cantata." Non si canta! In questo cortile ora non si canta cchiù. Non si canta, nni stu cuttigghiu non si canta e non si pò cantari cchiù. Nni stu schifiu di cuttigghiu non si pò cantari cchiù. No, e no, e non si pò cantari cchiù nni stu cuttigghiu. Mastru Austinu, cantati. Sentiti, don Ciccinu, ma mi pigghiastu pi burattinu a mia? No, v'haiu pigghiatu pi maladucatu. Maladucatu dicisti? Maladucatu, maladucatu. Ma pi daveru o pi scherzu? No, no, pi daveru. Dopu ca vu dicu a prima, a secunna, a terza vota, cchê boni maneri, di non cantari cchiù, e no vuliti capiri, v'haiu a diri ca siti maleducati. Ah, e allora sapete che cosa vi rispondo io? Che questo è lampione. Lampione, e allora? Ah, e chiddu è numero. Numero. Ah, e allora il cortiglio è pubblico e io canto. Quell'onda al fiero aspetto, guardando sul cammino. Facchino! Ci sarà lei, facchino, ci sarà lei, facchino. Tremate! Ah! Fuori. Vediamo che c'è. Chi faciti, mangiati? Ora ca to matri si nni iu, ora ca sfuai, manciu. Chi c'è di manciari? Truia câ mascalisa. Minchiuna. Sapennu ca ma mugghieri c'havi u stomacu cagiunevoli, mo cucina fa fasola di mascali, quannu mi fa pigghiari beddu culera furminanti. Non nni vogghiu. E allura chi faciti? Ristati diunu? Chi ora, pi quali santu? Tu manciasti? Nn'haiu manciatu. E annunca non sai chi fai? Mancitilla tu. Ca iu mi nni vaiu nni donna Peppina, a putiara, mi fazzu fari due lattuche cotte, due uova frischi. Anzi, fai na cosa, ognuna sti cosi ccà, dato che questa sera non si potti lavorari cchiù, e poi ti nni vai subitu subitu a casa. Mi raccumannu, eh? Forza, macciamu, vedi zoccu c'hai da fari. San Giuvannuzzu, iu vi ripetu sempri a stessa cosa. Mi raccumannu, occhio vivo, stamu attenti, senza falla moriri. Quannu ci faciti siccari sulu a lingua. Appoi, u sacciu a diri iu chi vi cumminu. Vi fazzu na sunata. Mizzica, chi è jurnata quannu agghiorna accussì è megghiu ca n'agghiorna attunnu. Oh, tu si Serafina! Ma chi è ca hai? Unn'è to patri? Nâ putìa a manciari. Comu? Sula, sula sugnu. Ma chi c'hai? Picchì cianci? Ma patri mi voli fari maritari pi forza. Chi dicisti? Aspetta, aspetta ca vegnu ntô purticatu, aspetta. Dunque, quantu sentu... Ma patri mi voli fari maritari pi forza, cu Orazio Scamunettu dittu Funcidda, u lampiunaru, tempu 15 jorna. E pi chissu cianci? Ma u to cunsensu c'è? E allura... Ma tu u sai com'è ma patri, si cumprumisi, hê essiri pi forza comu dici iddu. Ah, boh. E iu, senza di tia moru. Bonu, bonu, va, poi non ci sugnu ccà iu. E chi pi fari tu? Certu, su ci putissi diri, vogghiu a vostra figghia, forsi iddu prifirissi a tia. Mi ne meravigghiu, curuzzu. Però, u sai, non pò essiri, i ma nanni si opponissiru decisamenti. Perciò pi mia è finita. M'avvelenu, m'ammazzu, ma no, ma non fari accussì. Oh! Ma chi ti pari ca non stai suffrennu macari iu in stu mumentu? E sensu non ci riparu, chi fazzu iu? Ma na cosa ci fussi di falla. E chi? Intantu ca spostu u pedi. Ca ti ni veni cu mia, giuiuzza. E comu, senza matrimoniu? Ca dapprima no, dapprima no, e poi dopu pensa Diu. E poi su ti stanchi di mia e mi lassi? Cu ti lu dissi ca t'haiu a lassari? Megghiu la morti, no chistu duluri. Ai, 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 moru, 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 sciatu di lu ma cori, l'amuri miu si tu. Lu primu amuri lu fici cu tia, e su poi mi lassi e ti stanchi di mia, comu facemu, oh Ciccineddu miu, sciatu di lu me cori, l'amuri miu si tu. Non mi lassi, veru? Ma no, ma chi è chista a prima vota ca dui si ni fujunu e poi dopu si maritanu? Non mi ingannari, Ciccinu, pi l'armuzza di ta patri e di ta matri. Ma no, non puoi diri chissu, no vidi quantu ti vogghiu beni. E poi su ta nanna non accunsentunu? Ma no, non ti preoccupari. Su genti di cuori e poi tuttu al più ni maritamu quandu iddi morunu, sunu vicchiareddi. Amunì. Pino, no. Ora, ora stissu, mentri ca non c'è nuddu e non ti pò vidiri nuddu. E comu, ccà? Ccà, certu. E su mi fa passari ma patri, chi facemu? Ma non c'è ta patri, si cumprenni, ccà stissu, accussì tutti ponnu pinsari tranni ca si ccà no ta quarteri. Amunì, giuiuzza, dai, no, pi ta nanni non volunu, e poi chi fazzu su iddi non volunu? Ma no, ti dissi, ni maritamu dopu, veni, veni, veni. No, mi scantu, Ciccinu, mi scantu, non ci vegnu. E allura pigghiti u scavunnettu e ni lassamu. No, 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 Ciccinu, chissu no, chissu no, non l'ha diri. E allura veni, no? Vegnu, va beni. Amunì, dai. Aspetta, e ma matri? Giustu, ta matri. A ta matri ci scrivemu na parola, na parola scritta. Aspetta un attimu. Teni ccà. Scrivici d'accussì. Unni? Settiti, settiti, ti veni megghiu. Allura, cara matri. Pina, mi veni bonu. Poggiati ccà. Cara matri. Mi trema a manu. Forza. Ah, su ma patri mi trova ccà, mi lassa curriri, scappu ca mi lassa mpinta. Prima a mia mi lassa curriri, dai. Allora, cara madre, me ne vado con colui che amo. Assai, assai. Assai, assai. Tanto più che non potrei sposare un altro. Mancu morta. Vi scriverò dalla prima stazione di fermata. Chistu è un truccu pi sviari ogni traccia. Vi abbraccio e mi dico sempre vostra figlia devota, Serafina. Serafina. A finisti? Sì. Bona. Dammi ccà. Pi Ciccinu, ma chi mi stai facennu fari? Ma non ci pensari. Teni, mettila in un posto visibile ca a pò truvari cu è gghiè. Ah, va bene. Vai e torna subito, eh? Forza, forza, Serafina, forza, ca su m'ammazzanu a mia. Serafina, e chissu chi è? Un pocu di biancheria netta. Un pocu di biancheria. Dammi ccà. Ah, guarda. Pocu, eh? Non per offesa, Serafina, però d'ora in poi da robba di mastru Austinu non t'hannu a fari cchiù nenti, pirchì pi tuttu chiddu ca ti servi ci sugnu ccà iu, to maritu. Amuninni, amuninni, Serafina. Aspetta. Oh, chi c'è? Vieni, vieni. Prima ca ni trasemu nta ta casa, m'ha giurari davanti a San Giuvanni Decullatu ca ni talìa ca tu mi mariti però. Ma iu t'u giuru supra l'armuzza di ma patri, che è un giuramentu cchiù sacru. Vieni, Serafina. Vieni, vieni! Finestra, la finestra, chiudi la finestra. brucia! Cummari Iulanda! A chi è ca bruciati, ca n'annaricàstuvu tutti pari? A chi rustiti corna? Sicuru, chiddu vostru ca n'aviti assai. Aspatta, veru? E vui comu parrati allura? Ma dicu, chi è di duviri ca ccà n'atu annaricari tutti pari? Cu stu cufuni ca pari stazzunaru! Chi c'è ccà, va? Diu mi nni liberi, e chi schifiu è, va? A quannu a quannu ni misimu a lavari, vuatri ni stati anniricannu tutti i robbi stinnuti. E chi schifiu è? Ma veru dici. Oh, ma chi è ca aviti matri e figghia? Vadda c'haiu a sentiri iu cu chisti dui ccà. Avanti a ma porta, iu sugnu patruna di fari zoccu vogghiu. Unni, unni, unni? Cu è ca dissi? Siti patruna a vostra casa e non mai ccà fora! Ma vaddati chi c'è ccà, va! Ni stati affumicannu tutti pari, fitusa! Oh! A cu ci u dici fitusa? Ncugna ccà ca ti scuzzu u mussu! Ehi! A ma figghia ci dici fitusa! Ncugna ca ti rumpu ssu nascazzi! Vaddati chi c'è ccà, signuri miei! Ma cosa ti mpazziri, va? Ma vadda c'haiu a sentiri iu cu tutti e dui. Maleditta a tia, a cu ci puttau stu cufuni ccà stamatina! E chi è, va? Micidiari ca siti, matri e figghia! Ma fermi, fermi! E giustu giustu oggi ata a fari curriri sangu ca è a vigilia di San Giuannuzzu! Allura t'alliscianca macari vui, va! Puh! Ma chi c'è ccà? Sta parola t'ha ristari sicca ccà, ne cannarozza! Grannissima strafalaria! Fitusa! Mi schifiastu puru a cranovu! Forza, Settimu! Attaccamu! A nuvena di oggi è a megghiu ca amu fattu. A megghiu. Iu sugnu prontu, unni mi metti? Ca vidi unni ti metti macari tu. Vieni ca ti ci portu iu, vieni, vieni. Ccà. Settiti ddocu. Lu Battista quannu apprisi la tirribili sintenza, li so vrazza 'n celu stisi e prigò l'Onniputenza. Signuri unn'era misu, ci mannò pi li so fini di lu santu Pararisu du angileddi sarafini. Serafina! Serafina, papà! Ti finìu u picciu, gioia! Veni ccà ca ti cuntu na cosa! Ma chi c'è scrittu? Oh. Di tutti sti gnuranti e sti cretini ca ci sunu nta stu curtigghiu, viditi su c'è qualcunu ca sapi leggiri e scriviri. Chi c'è scrittu? Se ne fuìu. Se ne fuìu. Se ne fuìu. E comu se ne fuìu? Da vidiri e svidiri. E a so matri cu ci a senti? E u zitu ca ci desi a ma parola. E vui, San Giuvanni, p'abbuffiunisimu! Ma com'è ca raggiunati, ah? Prima vi faciti rubbari l'ogghiu e appoi vi faciti rubbari i cristiani, ma levamici manu, levamici! Lu Battista quannu apprisi la tirribili sintenza, li so vrazza 'n celu stisi e prigò l'Onniputenza. Lu Signuri unn'era misu, ci mannò pi li so fini di lu santu Pararisu du angileddi sarafini. Eh, olè! Ma cu stamu cantannu ccà? Ma comu? Ma oggi non è a vigilia dâ festa di San Giuvanni Dicullatu, non è giornu 23? Ma ccà non c'è cchiù né santu, né vigilia, né Madonna, né nenti. Ma chi stati dicennu? Ma chista non è a cona di San Giuvanni Dicullatu di Mastru Austinu Miciaciu? Sì, a cona è idda, ma chistu non è ca è un santu, è un cretinu qualunque ca invece di fari i miraculi, i fa a testa sutta, va levatulu, va. Ma sbagghiamu forsi? Va levatulu, va. Ai, pigghiami! Ai, ai. Massaru Caloriu! A chiudistivu a cucina? A chiudii, a chiudii! A stadda e u puddaru macari? Ca si suttintenni, certu ca a chiudii. U sciugghistivu u cani? U sciugghii, u sciugghii, tuttu cosi. E allura assittàtivi, ca ni dicemu cincu posti di rusariu e poi ni curcamu. E cu la grazia di Diu. A nomi di Diu. Cuminciati vui o cuminciu iu? Accumincia tu. A nomi di lu Patri, di lu Figghiu, di lu Spiritu Santu. Comu sta, d'accussì sarà, e pi tutta la Santissima Eternità. Gesù all'ortu si disponi. E pi fari orazioni. E pinsannu a lu piccatu. Sangu veru ava jittatu. Facitivi cchiù ccà. Bonu sugnu ccà, ca ddocu mi fa cauru. Patri nostru ca si ntra li celi. Ih, ma u sintiti stu ventu? Sia santificatu lu nomi tuo, u sentu, u sentu.